Ляб-ӧд клеткаысьтыд? Малы? А то мон тӥледыз сиё. Уд быгаты. Монэ кутыны уд быгаты. Диана Ерохиналэн синъёсаз шунды уг кысы, со шудо анай. Бадӟымез нылыз вӧзын кыкто пиосыз будо. Мон пичи лев. А, тон пичи лев. Мон бадӟым лев. Мон бадӟым лев. Мон пичи. Мон но тонэ яратӥсько. Мяу. Мяу. Егит кышномурт ноку но ӧз малпа, солэн та кем бадӟым семьяез луоз шуыса. Мылкыдъёсаз Америкае кошкыса улыны интыяськон малпанэз но вал. Вормиз яратон. Первыйзэ куке кӧто луи, мон возьмасько вал кыкто. Туж потэ вал кыкто ваеме. Ныл но пи. Ну, ӧз пӧрмы. Ну, зато кыкетӥяз кык пиос. Кузьмаз Инмар. Нылызэ юрттэ анаез. Дораз ужаны сямен вуэ, ӵукнаысен ӝытозь бордаз. Ерофей но Матвей батыръёсты чакланы-эскерыны егит анайзы огназ уз вормы. Кузпалыз ӵукна ик иже уже кошке, бер ӝыт гинэ бертэ. Та быдӟа узырлык кышномуртъёслэн пельпумъёссы вылын. Ми дыръя вордо вал куинен, ньылен, тани мынам аслам ньыль. Эшъёслэн тоже озьы ик куинен. А сэре условиос учкелэ ай, кыӵе луизы. 90-тӥ аръёсын маин, аслыд зарплата ӧй вал ай, сиыны но маин вал но. Како отын нылпидэ будэтод? Нянь шедьтыны ум быгатӥське вал, кыӵе секыт вал улон. Како отын нылпи вордод на ай? Ярам ай, улон воштӥськиз. Пичи Пурга ёрос вордӥськем нуныоссыя табере ёросъёс пӧлын нырысетӥ интыын. Та быдӟа лыдпус 92-тӥ ар бере нырысьсэ пусъемын. Туж ӵем тани милям лыкто туж пиналъёсыз но, кыкетсэ, куинетсэ вайисьёсыз но, 40 но арес бергес но лыктӥсьёсыз вань. Ми соосты, конечно, принять тӥськом, поддержать тӥськом. Туннэ ёросысь нылпи ваён юрт туала эмоборудованиен узырмытэмын. Татын ваньмыз вань шуим ке, ум янгышалэ. Ирина Антонова та юртэ куинетӥзэ вуиз ни. Возьмало вал пи, но вордӥськиз пичи Лизазы. Соин, оло, ньылетӥезлы но лыкто, шуэ. Поддержка туж умой. Тани материнский капитал, куинетӥ нылпи понна музъем сёто шуоно, не знаю, учком ини, кин тани корка пуктыны. Ну и пособиосыз но туж умой. Али можно пукны. Азьло тӥни пособиос пичи вал ке, номырлы почти уг тырмы вал. Али нормально луэмын тани. Соин вайком. Айда шунды суредалом. Шунды. Бадӟым, бадӟым давай. Ерохинъёслэн кагаз вылын гинэ шундызы ӧвӧл, со котькудзы пушкын. Усто ук, вӧзад яратоно адямиос ке. Жаль. Зоре, а мынам шундые пиштэ. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.